I'm on diet. Looks good. What? Today is a bad day for diet. Nyanc duqv, mv zuqc on diet. Hello. Maaih ziex nyungc lai nyei kuv gorx, ih hnoi mbuo jiu-baang maaih church nyei picnic. Daaih nyanc hnaangx loh. Gaax maaih deix hnyouv lai. Nyanc hnaangx loh, laengz zingh. Norm muonz yaac maaih, laangz fen yaac maaih, mangc gaax kuv hoz. Mv dangh cingx zorqv duqv yaauc haic niaa, mangc daaih duqv nyei kuv gorx. Laengz zingh mv kuv mv bei guai nyanc gauh haic oc. Hnaangx zaangc gaam yaac maaih. Oh, good one, good one. I can't play without my sandals, bro. Get that second ball, if you can't get it, call help. Recording? Yeah. That's what they usually do. Yeah. They record and they send it to people. That's right. That's what we do, huh? Uh-huh. And then they put on Facebook.